lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Yabe tala pu keng sarili tang panalangin ding makatuki. Para pu king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Ryan Felipe, Eduardo and Len Gonzales, Rudy and Marina Santos, Carding and Esther Pasia, Edward and Judy Lopez, Danilo and Cristina Matias, Jose and Domingo Anotado, Domingo and Lydia Tayag, Arnold Kayanan, Jimmy Torres, Norma David, Lydia Kayanan, Fred and Neng Castro, Barangay Santa Ursula, Marina Santos, Mila Santos, Agnes Serrano, Banji and Alfred Telo, Peter and Filomena Kayanan, Jacqueline Bautista, Anthony Kayanan, Buddy and Loretta Samonte, Reggie Calma, Rosie Yumul, Eddie and Concha Malig, Jay Linen and Rita Malig, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Casey Malig, Randall and Princess Williams, Alma Gasa, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Minerva Bautista, Al and Lizelle Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Ampri Heroso, Orlando Kulala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Joy and JR Gatus, Ching and Divina Clemente, Willie and Baby Layug, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricarl Aguilar, Ruth and Leo, Estela Mario Campo, Jennifer Kalilung, Eupresinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Nino Michelle and Eliam Esguerra, Sikat and Almario family, Irelan Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Riza Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Doctor Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Yang, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Brian Datu, Erickson Ramos, Honorio Betwin, Margie Pinpin, Kenneth Betwin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June and Abreta Manlutak, Alfred JR and John Alfred Kayanan, Jeff Pabadon, Romeo and Tess Lasco, Zeng Ocampo, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Conrado and Virginia Bisda, Cecilia Bisda, Minerva Bisda, Abling Banal, Jed and Melody Calzado, Boy and Janet Kayanan, Noel and Marivic Gasa, Jem Maninang, Mark Angelo Nirik, Mary Jamie Paulo, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Pei Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque and Gomez family, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Alili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Hidenobu and Feli Iyamizu, Yoli Churukubo, Joan Pusuku, Patricia Icoma, Apung Tina Yuson, Alvin and Maricho Unyo, Ryan Junio, Rodico and Julie De Dios, Ederlina Malyari, Ocampo family, Marvin Pamintuan, Purisima Dungo, Louis Aldwin Roque, Doctor Dolores Kiambao, Jeff and Joy, Adolfo Garcia. Kapasalamatan at kayadwanan, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, and Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric De Doch, Melchor Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Pangan family, Adolfo Garcia, Eloisa Alvarez, Luisa Gatchalian, Cathy and Jesse Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, Lilia Sarmiento, Wilin De Jesus, William and Wilson Laksamana, Sherwin and Donna David, James and Kevin Nagayo, Marlene and Francis Nagayo, Michelle and Alden Sigua, Soledad Serrano, Angel and Jayon Guanlao, Pangilinan family, Fidel and Puring Mendoza, Kimberly Joy, Kathleen Joy and Teresita Tinambunan, Juna Pontejos, Rhea Angel Bernal, Herbie Bernal, Chocolate Bernal, Edna and Joseph Pontejos, Dong Tiksay, Fredelito Ruezo, Christian and Caitlin Gosum, Alexa and Sam, Emmanuel Santiago, Romano and Elsa Castro, Darren Barrios, Rosario Mercado, Valentina, Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Bong Guevara, Presi and Elmer Limumaan, Bong and Julie, Teresita Estrella, pamilya nang Victor Bituin, Norberta Bartolome, Karen Ocampo, Camille Maningas, Marilu Serrano, Joseph and Joanna Bituin, Sel Gosioco, para king birthday da ri Louis Tinambunan, Irene Montever, Alexander Malvar, Irene Bituin, Bianca Louis Valencia, Magdalena Panganiban. Para king malagwang kapaldanan da di Isian Ocampo, Frida Clarin, Francis Jomar and Minerva Kiambao, Separino Soto, Alan Pangilinan, Carmelita Tejano, Milagros Medina, Aurora Teng, Gabriel Mamukud, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Priscilla Aguilar, Kate Vila, Heidi Robinson, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Opstein, Leonelo Benkeslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Remio Salonga, Lucia Kayanan, Alejandro Flores, Bong Minabes, Sherlyn May Punsalan, Josephine Espiritu, Marlene Ocampo, Juanita Manialak, Almira Beron Navarro, Florentino Suba, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Manny Gaza, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Jerry Hinco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Anita Taruk, Romy Datu, Carmen de Dios, Aiza Dagdag, Melinda Sambili, Ricky Lusung, Mateo Cayus Pamintuan, Felicitas Nulud, Luisa Gatchalian, Desmond Malik, Angelina Nicolas. Para king kapayapan ding kaladua da ri Reynaldo, Juana, Felicidad, Ramon, Leonardo, Virginia, Asuncion, Teresita, Felipe, Maria, Julian, Teresita, Alfredo, Felicissimo, Roberta, Reynaldo, Sky Cali, Maura, Martina, Zenaida, Dominador, Irene, Osti, Juliana, Boy, Michael, Oscar, Gelang, Cap Chris, David, Carmelino, Eulogio, Gorgonia, Laura, Cecilia, Zenaida, Pelino, Pasencia, Monico, Peter, Remedios, Gina, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Maria, Felix, Victoria, Policarpio, Luz Biminda, Danilo, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Teofila, Leonardo, Maria, Jimmy, Fernando, Virginia, Irene, Cecilio, Juliana, Rodolfo, Faustino, Rubio, Patria, Ver, Nelson, Carolina, Fermina, Pablo, Benicio, Feliciano, Adriana, Andu, Antonio, Estelita, Joel, Mary Lane, Eusebio, Generosa, Florence, Manuel, Cecil, Miguel, Lolita, Maria, Castor, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pilar, Pablo, Hermenihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Rosario, Maria Jessica, Conrad, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose, Giao, Doktor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Rodrigo, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Leo, Jel, Glenn, Lourdes, Chini May, Susana, Melania, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Cesar, Alvinia, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Ezekiel, Josefa, Bebing, Seriang, Telma, Josephine, Jose, Juno, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Marilyn, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Maria, Fortunato, Hermenegilda, Generosa, Fredesvinda, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Roylan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Bernardita, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rapi, Antonio Teng, Julie Cuenco, Opelia Quizon, Susana, Gloria, Wilfredo, Meliton, Domingo, Lucia, Jose, Ursulina, Romulo Senior and Junior, Godfrey, Jimmy, Joel, Antonio, Rosario, Gaspar, Francisca, Rosilio, Reynaldo Gozum, Magdalena, Mariano, Baltasar, Esteban, Natalia Rize, Nathaniel, Rolando, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Macario, Placida, Eleuterio, Maximina, Antonia, Virgilio, Neil Patrick, Jose, Maria, Eleuterio, Fred, Ading, Michael, George, Marcelina, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Maribeth, Mercedes, Nora, Red, Louie, Sherwin, Victorina, Oliva, Alodia, Virginia, Guillermo, Jose, Ofelia, Esteban, Consolacion, Florentino, Ocampo Senior, Andres, Mary, Mauricio, Remedios, Severo, Milagros, Mariano, Maria Luz, Lucila, Francing, Maria, Maria, Noberto, Nemerato, Benito, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Rebecca, Rosalina, Clemente, Mariano, Sabina, Edwin Calma, Benjamin, Aurelia, Flordelisa, David, JP, Virginia, Saguran, Josefino Aison, William, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Danilo Layug, Erlinda, Jesus, Arellano, Severino, Marta, Tomas, Leonor, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Vicente, Lorenzo, Virginia, Abelino, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Talakad ta pu. Mamalita kaligtasan. Ing daratang mamalita. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mapalad la ring ipus a dasan nang makagising at manaya ning karelang Panginuan, ngana ning Ginu. Ing alang kupas a kapanayan manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Benging Dios pu kekayu ngan. Benging Dios mu naman pu. Martis ning ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing tauling aldo ning kekatamung pamagnobena para kang Santa Ursula. Pauli ning maralas tang e makasadya king panyatang ning Ginu at matamle ta gunyat para king kekatang pamisan metung, aduan ta ngeni ing kapatawaran na ning Ginu. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning metu sikluban, sasamban da ka bilang Ginu. O Dios a parating malapit kekami, mitmung saya keng mamaus Ibpa keka. Ibat kaniting lilipas a yatu, babalikdan mi ya ing kekang kasunduan. Papanatilian mu kaming metung king kekang kapayapan at panatag king kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E kayu kakalingwan king kanitang panaun a milabas, makalawe kayu kang Kristo. E kayu kabilang king balen Israel, at e ra kayu sakup ding kasunduan, a nung nu kayu sakup ding kasunduan. A nung nu la makalaman ding pangaku na ning Dios. Mibie-bie kayu kanita king yatu, anting alang kapanayan at alang Dios. Dapot ngeni, uli na ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu pikakasundu na katamu, ikaming Judio at ikayung pagano, misanmetung na katamu, king kapamilatan ning keyang katawan. Leko na kapamilatan ning keyang katawan, leko na na ing pamipagkamawa, a balamu pader a pamamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan, ban misanmetungan la king metung a bayung bansang makayagum keya ring aduang lahi, ban miral ing kapayapan. King kapamilatan ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamwa ra ding aduang lahi, at binalik na la king parehun king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan. Kekayung pagano a marayu king Dios at karing Judio, malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa king kapamilatan ning Espiritu. King uli na niti, e na kayu dayuhan a taung ibat king aliwang balen, nune kabalen da kayu ring pinili na ning Dios, at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo rang pundasyun ding apostol at ding propeta. Ing batung pamuntuk yapin i Kristo Jesus mismu, at king kapamilatan na, miyugne-ugne ya ing balang dake ning edipisyu at meging templu yang banal. Uli na mu rin ning kekayung pangayagum keya, ikayu man kambe ra ding aliwa, meging metung kayung tuknangan na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu magsalita ya dikil king kapayapan king keyang balayan. Ulitan taya pu. Ing Ginu magsalita ya dikil king kapayapan king keyang balayan. Ing sasabian na ning Ginung Dios, kanakung pakiramdaman, uling pengaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Pakibat. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Pakibat. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Wa, ipagkalub na ning Ginung sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatamung pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakibat. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Talakad ta pu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie, bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Parati ko sanang makasadya king nanumang malyari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapus kayu karing ipus a manaya king pamagbalik ning karelang panginuan ibat king kasalan. Ban king panyatang na, maus ya at agad-agad deng abuklatanan pasbul. Nuan la ring ipus a dasnan nang makagising at manaya king karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan no king lamesa at silbian na la. Nuan la nung dasnan nong magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganing aldo. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, benging Dios kekayu ngan. Benging Dios mu naman. Kumusta ko pu? Mayap pu. Malungkut ko pu ata itsura. Kumusta ko pu? Mayap pu. God is good. All the time, God is good, ne pu. Kaya parati tamu pu sanang tandanan, dakal man kekatamu ngening magpa-stress, ing Ginu atyu ne man parati ban ikatamu i-bless. Amen? Amen. Kaya e tamu pu lalako ing lawe tamu keya, uling datang mu rin ing aldo, na salese ngan ing egana-gana king saup na. Martis ning ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin, pagmasusyan tayu pu ing tauling aldo ning kapiesta nang ninu? Santa Ursula, ne pu. Keni ya pu. Last year, migpamiesta ku pa yata karela, ne pu. Ngening aldong iti, nanu kayang malyari tamung bakalan? Dakal pu kekatamu, potang kutnangan da la, "What is love?" Nanung pakibat da? Me maralas a pakibat da. Ay, among love is like a rosary that is full of mystery. Ha? At metung pa siguru kareng peka-famous a kasebian, potang on the spot, a kitnangan da kang nanu ya ing lugud, o what is love? ing madalas pakibat tamu, love is blind. Love is blind. O king Tagalog, nung e ku pu magkamali, bulag ang pag-ibig. Ne pu. Maniwala ko pu kanita na bulag ang pag-ibig o love is blind. Lawen tamu ne pu. Ing metung a bayung tau, nung menalbe ko pu kanita ketang bawal judgmental, linugud ya king metung a babai na doble ing edad na. Ne pu, talagang balamu ima na ne mu. Nanu kanita? Love is blind ba kanita? O king Tagalog, bulag ba ang pag-ibig? Ing metung a malagung malagu, mikaburi ya ketang e makanitang akasanting a lalaki. Asabi tamu ba kanitang love is blind? O king Tagalog, bulag ba ang pag-ibig? Gagamitan taya iting kasebian potang akit mung karing mikalugud ing maragul a agwat da king balang metung. Mapalyaring king edad, estadu, kabilian, o king bie da, o king itsura da, ne pu. Bulag ang pag-ibig o love is blind. Pero aku pu, ngening bengi, panupaya yu, e ku pu masyadung mag-agree kaniting kasebian. Bakit? Uling panwalan ku pu kasi, true love is not blind. Ne pu. E ya kapilan man bulag ing taung tune lulugud, nune atin yang akakit maigit ketang akakit da reng kerakalan o reng ordinaryung tau. Kaya kaluguran ne, atin mang mali o atin mang kulang o mekad e man deserve itang luluguran mu, e ka makapokus karin. Nune akakit mu na maigit ya karin, akakit mu na atin pang mas masanting at mas mayap ketang taung ita. Kaya aku pu e ku mag-agree na love is blind. Ne pu, kaluguran me, uling pinili mung luguran me, agyang makanita yang e kalugud-lugud. Ing aus kanita, unconditional love. Ne pu, you love the person without condition. Nalulugud ka, ali makabasi ketang standard o nanu man panyukad. Lulugud ka kasi pinili mung luguran me itang taung ita, ninu o nanu ya man kakulangan o kaynan. Uling atin kang akakit mas masanting, mas mayap keng taung ita. E ka bulag, ne pu, nune maigit mu ing akakit mu ketang taung ita. Ngeni, bakit ke pu akwentu ita? What's the point, Among? Uling nung ating metung a tema na akit tamu king mumunang pamamasa pa mu, angga na king mismung ebanghelyu tamu ngeni, ya pin ini, the unconditional love of God kekatamu. Ing unconditional a lugud na ning Dios kekatamu. Na kaluguran na katamu ali dahil deserve tamung luluguran na, nune kaluguran na katamu uling pinili nang kaluguran na katamu ninu o nanu ta man. Kasi pu, nung apply taya ing love is blind king Apung Ginu, bulag ya ba ing Apung Ginu? Kasi luluguran na katamu, agyang e ta naman deserve. Ne pu, luluguran na katamu, anggang e ta naman karapat-dapat kanita. Ali ya. Nune atin yang akakit mas masanting at mas mayap kekatamu. Ating aus kanita, unconditional love. Ne pu, ing lugud na kekatamu kapilan man e ya maglage qualifications, standards, ne pu. King mumunang pamamasa, ikit tamu ing sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Masanting ya pu ini. Nung atin ko pung time, kayari na ning misa tamu, potang bayu kayu matudtud, basan at mag-reflect kayung pasibayu. Ephesians chapter 2, verses 12 to 22, ne pu. I San Pablo, paganakan na kareting tau Efeso, o king balayan na ning Dios karin king Efeso, ing alang kasing parang lugud na ning Dios karela, na dati-rati estranghero la mu, pero e no linawe ing Jesus makanyan, ne pu. E no linawe na dati lang Hentil, ne pu, liguran nong Kristo, kasi pinili na lang luguran, agyang ninu pa ila. Balu tamu pu na dakal kareting tau Efeso, Hentil la that time. Balamu second class Christians la, kareng Jewish na balamu ilang first class. Pero i San Pablo, king mebasang pamamasa, a-assure na karela na e na makanita ita. Kaluguran nong Kristo, bista man Hentil la o e la Hudyu. E na kayu estranghero, ngana karela, nune metung ta na mu kang Kristo. Liguran nong Kristo, agyang Hentil la. Ne pu, metung na la mu. Makanyan mu naman king mismung ebanghelyu. Akit tamu ing unconditional a lugud nang Jesus kekatamu. Uling iting talimhagang dinake na tungkul ya keya. Na nung ing Panginuan akit na lang makasadya reng ipus na king panyatang na, ya mismu magsadya ne, ya mismu magsadya kanita. Itali ne kaning imala na at suyuan na la. Makisanmetung ya karela at ituring ne ing sarili na anting kalupa da. E ne lumawe nung ipus la o katulung o mababa la keya. Nune makisanmetung ya karela. Ita ing lugud na ning Dios, ne pu. E ya mamili, ne pu, potang ikit na makasadya tamu, pakiabayan at makisanmetung ya kekatamu. Na kaluguran na katamu ali dahil deserve tamung luluguran, nune kaluguran na katamu uling pinili nang luguran na katamu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, mekad masanting yang paganaka kekatamu ngeni iti. Nung nanung klasing lugud atin ya ing Dios kekatamu. Kaluguran na katamu, e uling dahil deserve tamu itang lugud na. Ne pu, kaluguran na katamu, e ya mag-set standard. Ala yang standard a tikian. E ya memili, e ya meging selective. Kasi pu nung makanyan ing gewa na ning Dios kekatamu, mekad balang metung kekatamu keni, ala na. Uling ikatamu ngan, makasalanan ta ngan, pero e na linawe ning Dios ita. Uling atin yang mas akakit, mas mayap, mas masanting kekatamu. Nanu kasing aus kanita? Unconditional love, ne pu. Mekad ini pu ing lawen tamu king kekatang pamibiebi. Kasi maralas kekatamu, potang lulugud tamu, at na katang karakal standards, at na katang karakal qualifications, at na katang karakal tutukyan. We must love others without qualifications. At na katang karakal tutukyan. Sabi na pin, you must love the person without condition. Ne pu, ita ing unconditional love. Ita ing tune lugud. Ita ing buri nang Jesus a parati tamung dalan kareng kekatang pamibiebi. Minsan at nang kasakit kekatamu, lugan tala reng kalulu at mangailangan. Bakit? Uling masyadu tamung dakal ta standards. Masyadu tamung dakal qualifications. Ali, potang lulugud ka, e ka makalawe kanita. Akakit mu itang mas masanting, agawa da pa. Itang mas mayap, agawa da pa. Potang sinopan tala, potang liguran tala. Yan ing gagawa nang Jesus kekatamu. Sana pu ining lawan tamu king kekatang pamibiebi. Ing Dios, alang kasing para ing lugud na kekatamu, yan sana ing idake tamu kareng kapara tamung tau. Ing hashtag tamu pu bilang panauli, love the person without condition. Malyari taya pung ulitan. Hashtag love the person without condition. At potang atin tamung makanyan a disposisyun, potang atin tamung makanyan a ugali, e tana malaut a malaut king Ginu na mekisanmetung at mekiabe kekatamu ngan. Amen? Amen. O, talakad tamu pu ngeni. Manalangin ta king Ginu a sinabing, parati kayu sanang makasindi sulu, makatalakad at makasadyang mibuklat king pasbul panyatang ning kekong Panginuan. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, anting esposa nang Kristo, manatili ya sanang parating alang dungis at imakulada karing keyang pamuntuk at miyembro, para king panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding bansa, parati ra sanang gaganakan king misan a aldo kailangan deng ipalad ing malinis nang kuenta ning karelang pamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang marap king Ginu king aldo iti, king karelang kamatayan, e la sa mayayakit anting kakulangan, nune makasadya lang munye tapat a kuenta king karelang mayap a pamibiebie Kristiana, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe tala naman pu karing kekatang panalangin para king aldo dang kebaitan dring kapatad tamung dina Sister Carol Cupino, Sister Irene Mataga, at para king kapasalamatan da dina Monica Sarmiento and family, Loben and Jerry Mandaf and family, Ace York Lagazon, Gabriel Ian Castro, at Marilu and Bong Serrano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, lelangan mu kami ban maging timawa mung kasaup king panyulung ning kasalesayan na ning kaligtasan. Gawan mu keng matingid king tapat mung pangayatsu king balang pinandit ning bie mi. Ban keta, mitmung tula at lugud ming atuparan ing obrang panayan mu kekami, king pamitalakad kambe mu king bayung lelangan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sana iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawan na keng parating masigasig susuyu keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmarulumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. I Kristo mete ya. I Kristo mete ya. I Kristo mebie ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kapatad o kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i Santa Ursula, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ing lugud na ning Dios kekatamu alang kapara. Ngeni manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban. Datang kekami ing kayarian mu, ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me yang pambilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ing kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang pakamalan a Anak, ban ibayu mu ing kekang bie pa karing pusu mi. King kekang pakalulu, isadya mu sana ing pangayatbus mi at idala mu kami king bie alang angga a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating makasadya at manaya king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu, Among. Santa Ursula, Virgen Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu, Santa Ursula, ipanalangin mu kami, Santa Ursula, ipanalangin mu kami, Santa Ursula, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.